Molweni, namkelekile Avalanche of Grace, igama lam nguThenjiwe. Makhe sibe nomzuzu wokunyukela ngasentla namhlanje, sibulela uMaxhoba Yakhawuleza ngokusilondoloza nokusiphephisa unyaka wonke. Inene imibongo imfanele futhi mayisuke ezintliziyweni ezingazenzisiyo, ngoba xa simbulela ukholo lwethu nethemba lethu liyaqina kwindlela yethu yokholo. Simthemba ngakumbi uYesu, naye ahlise amathamsanqa phezu kwethu neempilo zethu azitshintshe. Sibamba ngazo zozibini izandla mzali ngento yonke osenzela yona egameni kaYesu Kristu Nkosi yethu. Into ethetha ukuba ukubulela yinto ekufuneka siyenze noba kubi noba kuhle. Ibe ukubulela usonini nanini ngumyalelo. Yiva iNdumiso 118 verse 1. Ithi bulelani kuYehova ngoba elungile, ngokuba ingunaphakade inceba yakhe. Indumiso 100 verse 4. Ithi ngenani emasangweni akhe nibulela, ezintendelwezeni zakhe nidumise. Bulelani kuye, bongani igama lakhe. Sinazo izizathu zokumbulela uYesu, simbonile ukuba iimpilo zethu zisesandleni sakhe. Akungabukroti, akungamandla, kungumoya wakhe njengoba siphila nje. Besingathula njani undinguye ndinguye siphephisa kwiingozi zeemoto nezeebhasi imihla nezolo? Yiyo loo nto sisithi ukuba ubungekho mzali kwicala lethu, iintshaba zethu ngezasiginya siphila ngenxa yomsindo. Kodwa umgibe uqhawukile, sasinda ke thina. Kumakhaya ngamakhaya kwilizwe lethu sishiywe zizihlobo nezalamane zethu esizithandayo. Kodwa namhlanje ilizwi liyasomeleza lithi masiphose konke kuYesu ngoba nguye osikhathaleleyo, ibe ikwanguye umbophi wamanxeba ethu nompholisi wawo. Xa sithembe yena, sibeka ithemba lethu kuye, ikusasa lethu liqaqambile. Danduluka nangoku uthi ndiyakumbonga uYehova ngamaxesha onke, ihlale isemlonyeni wam indumiso yakhe. Uthi menzeni mkhulu kunye nam uYehova, siliphakamise igama lakhe. Uthi mbonge Yehova mphefumlo wam, ilibonge igama lakhe elingcwele, into yonke engaphakathi kimi. Mbonge uYehova mphefumlo wam, ungayilibali yonke impatho yakhe entle. Inene siyabulela ngangamsha izulu, siyabulela nzulu yemfihlakalo. Ungcwele, ungcwele, ungcwele Bawo. Amen.